Les passagers d'un vol de la compagnie russe Aeroflot ont vécu une expérience terrifiante mardi 22 janvier. Un passager en état d'ébriété voulait que l'avion change de route et a tenté de forcer l'accès au cockpit. Aucun blessé n'a été reporté, mais le pilote a été contraint de faire un atterrissage d'urgence. Le pirate de l'air a été arrêté peu de temps après. L'incident filmé par un passager montre l'homme ivre appréhendé par plusieurs hommes armés. L'homme aurait exigé que l'avion se rende en Afghanistan.